Mic check, one, two, 'cause it ain't a party till my crew run through. Shake somebody, show me what you can do, like, oh, oh, oh. Rock your body, mic check, one, two, DJ, spin the needle back into the groove. Pump it louder so the crowd wanna move like, oh, check. Oh. Now, yo, I blaze the illest. So much skill, it's impossible for you not to feel us. The realest MC that you ever met in your life. I'm trying to see your work, put a little sweat in your life. I got an idea, and it might sound silly, but I wanna roll your body in a tight brown Philly. Crack it, lick it up, seal it airtight. Get a light, 'cause you know we gon' burn it all night. And I just might double the ice on Diddy. So if you double the price, me and Vice rock any. Come on. Rock your body, mic check, one, two, 'cause it ain't a party till my crew run through. Pump it louder so the crowd Vice versa, like, oh, oh. Sofa Aappaluttoq isiginnaarpat isiginnaarluarina. Unnummut aallakaatitassarput assigiinngitsunik imaqassaaq. Aallaqqaammut raatiukkut tusaasarsimagunakkasi inuusuttut akisunnerat kikkuunersut paasissavagut. Tullissaani Vamos kikkuunersut aamma takulaassavagut. Naggataatigullu takussavarput angut inuusuttunnguaq nipilersortartoq siunissaqangaatsiartoq. Sofa Aappaluttumi aallakaatitassiortartut arfineq-marluussaagut, sapaatit akunneri marluk allortarlugit aallakaatitsissassallutalu. Massakkut inuusuttut akisunnerat sunaanersoq takulaariartigu. Nuummi unnuppoq, KNR TV silataaniippugut. Qamani raatiumi immiussisoqarpoq, takusalaartigu kikkummitaavakka immiussisut. Sumi immaqa? Hej. Ajoqusersilaarpassi? Ilissi kikkuuisi? Paninnguaq Abelsen. Illimmi? Nathan Kreutzmann. Sulerisuususi tamaani? Uagut inuusuttut akisunnerannik suliaqartuuvugut, inuusuttunut ilanngutassami aallakaatitassiaq. Paninnguaq, nassuialaarsinnaaviuk inuusuttut akisunnerat sunaanersoq? Tassa raatiukkut aallakaatitassiortarpugut sapaatip akunnera allortarlugu. Taava taakku aallakaatitassiat suni imaqassanersut baggrundsgruppeminngaanniit aalajangerneqartarput. Tassa imaappoq immikkut ilisimasallit inuit politeeqarfimminngaanniit, Paarisaminngaanniit, Saanaminngaanniit, kommuniminngaanniit, socialrådgiver. Tassa imaappoq ulluinnarni inunnik sullissisuusut tassani baggrundsgruppimi ilaasortaapput. Taava aamma inuusuttut akisunnerat nittartagaqarpoq internettikkut alakkarneqarsinnaasut, tassani oqalliffeqarpoq debatsimik taallugu, taava aamma brevkasseqarluni, tassa imaappoq ajornartorsiutillit saaffiginnissinnaallutik, taava baggrundsgruppeminngaanniit akineqartarpoq. Naatsumik oqaatigalugu. Okay. Naata, illit qanga inuusuttut akisunnerannik ilaalerpit? Septembarimi. Septembarimiugunarpoq, ilimaattoq fjernsynikkut ikiortissarsiormata taava pilerigisorujussuullugu qinnuteqarama. Taava qinnuteqartoq akornanninngaanniit tigusippunga. Paninnguaq, aallakaatitassiuleraangassi qanoq isumassarsisarpisi? Tassa taakkua aalajangerneqartarput baggrundsgruppeminngaanniit aallakaatitassiat suni imaqassanersut. Kisianni taakku aalajangiinerat inuusuttut akisunnerannik nittartakkaminngaanniit suut oqalliffimmi eqqartorneqarnerpaanersut aallaaviusarput. Taava taakku aalajangertarpaat suut aallakaatitassiat imarissaneraat. Taava uagut taakku aallaavigalugit immerniarsarisarpagut. Naata, illit qanoq inuttut piareersartarpit aallakaatitsileraangavit? Uanga atuartarama taava Paninnguup piareersarneq annerpaaq tigumisarpaa. Taava soorlu arlaannik piareersaateqassaagaangatta freerfinni atuarfinni soorlu maanngartarpunga, taava Paninnguarlu isumaqatigiittarpugut qanoq aallakaatitassiaq isikkoqassanersoq. Sutut atuarpit? GU-mi kiappunga. Paninnguaq, illit ulluinnarni sulerisarpit? Tassa maani KNR-imi inuusuttorsiusiortut isumagisarpakka suliassaat ikiuuttarlunga ikiortariaqaraangata, taava taassuma saniatigut aamma programmilerisutut ikiortaallunga. Qanga inuusuttut akisunnerat aallartippa? 2004 aallartippoq januaarimi. Taava taamanerniilli tassa raatiukkullu nittartagaqarluni ingerlavoq. Qanoq ippa taamatut inuusuttut akisunnerat programmeralugu? Nuannersorujussuuvoq, aamma nammineq inuttut pissarsiaqarnartorujussuuvoq, ila ulluinnarni inuusuttut eqqartortagaat pulaffiginartorujuugamik. Nuannarisorujuuara taava aamma inupparujuit ilisarisimalernikuuakka. Ajortutigut ajunngitsutigullu taama oqaatigisinnaavara. Naata illit inuttut suna pissarsiaqaatigisarpiuk inuusuttut akisunneranik? Assigiinngitsorpassuit pissarsiarisarpakka, soorlu sammisagut assigiinngitsorujussuugamik. Taava tassa apersukkatut ilaat akissutaat soorlu ilisimasimanngisagut sukuippassuarnik paasisaqartarput. Okay, qujanarsuaq apersorsinnaagassi. Imaallaat nipaa kikkut niperineraat takulaarpagut. Inuusuttut akisunnerat raatiukkut aallakaatinneqassaaq 22. januar 2006 nalunaaqutaq 14.00. Massakkullu Vamos pillugu ilanngutassiaq takulaariartigut. Vulcanize the whoopee stick in the ham wallet. Inuusuttorsiuserisartoqatigut qanittumi aallakaatitsisalertut ilisaritinniarlugit aallakaatitassaminnut ilanngutassiaminnik sanasut Kirstinalu alakkarpugut. Qanoq ateqarpit? Anne Maria. Aatsaannguaq sulerisutit? Tassa Magnetic North Pole CD-mik saqqummersitseqqammersoq apersorakka. Taava sumut atugassaava? Tassa sapaatiuppat raatiukkut inuusuttunut saqqummissaaq. Taannami massakkut aatsaannguaq immiussarsi sumut tunngasoq? Nipilersornermut tunngasorujussuuvoq. Kingulliit suliavut nipilersornermut tunngasorujussuupput. Inuusuttoqatigut saqqummersitsillattaaleramik CD-mik, soorlu Maasi, Magnetic North Pole-ikkut, Newton, Lullaby aamma saqqummersitsissapput soorlu unammisumik. Tamakkua ingerlattorujussuuvoq massakkut. Anne Mariap Vivillu aallakaatitassiornerat naammassilermat Kirstinalu studiamiittut ornippagut apersorniarlugit. Kirstina, Vivikkut Anne Mariallu tassa aatsaannguaq immiussareerput. Taamannakku alakkassavagut. Uanga Anne Mariamik ateqarpunga. Uanga Vivi Sørensen, sapaatisiorluarina. Dankeschön. Aluukkut. Hej. Hallo. Aatsaannguaq tassa immiussareerpusi. Qanoq ingerlasimava? Ilaraasiit, taamatut aasiit, nuanneqaraasiit. Qanga immiussissi tassa aallakaatitsisalerpisi? Qaammat ataaseq qaangiummat? Naa, halvanden måned. Qaammat ataaseq affarlu. Aallakaatitassiarsi kikkunnut tusarnaagassiaa? Amerlanertigut målgrupperivarput qallunaatut taalluinnarlugu 17 til 25. Taava kisianni tusaamasarparput aamma meeraanerulaaq utoqqaanerulaaq tusarnaarparput. Tassa inuusuttuaraanermut imaat tassami. Inuusuttuaraanerit tusarnaartannguatsiarput tassami. Taava aamma taamaammat nipilersorneq imaat samminerujussuusarparput. Aamma taakkua kingulliit sammisartakkagut nipilersornerup tungaatigut ila tusarnaartartutta ukioqatigipajaartaramikkit saqqummiisut 17-iniit 25 tamassi missaanni ukioqapajaartaramik kingullertigut uku immaqa qaammatit marluk pingasut kingulliit saqqummersitsisut taava taakkua apersortarpagut. Kirstina, qanormaa aallakaatitassiaq ateqartoq? Vamos. Soorlu ila inuusuttullu nalullugu qanoq isumaalersimanerisi, qanormitaava isumalersimagissi? Uanga tassa initialigut atitta aallaqqaatai. Uuma initiali A-muugami. Amo, AMO. Taava uanga VS. Taava Vivi, Anne Maria Ottosen Sørensen. Vamos. Aperaagut aallakaatitartik suliarigaangamikku imminnut aliikkusersoqatigiittarnersut. Ja, aliikkusersoqatigiittarput taava naaneri tassami. Naagaangata aallakaatitassiagut Dankeschönimik oqartarpugut. Soorpilerpoq. Vivi aallartitarivaa. Piareerlunilu naammassilluta siullerpaamiunnguatsiarpoq immiusseqatigeeqqaaratta oqariasaaramik Dankeschön. Taava suliarinerani ilaagami. Taava oqarfigigatsigu teknikererput: Aa, ilaatissavat, taava taamanikkulli atulerparput taanna. Vamosimik qujavugut, massakkut allarluinnarmut pissaagut. Nipilersortartoq, erinniortartoq, taalliortartorlu Juno Christensen, maani studiami pulaartorissagatsigu. Taanna taassumalu atussavaa, You Know. got a feeling this may go to a place where you can be my only girl. I can tell by the way your eyes keep looking in my direction. Now dim the lights, 'cause this girl is blinding my eyes tonight. Oh, yeah. I want you to know that I won't change no matter where I go. No. Well, I just wanna dance with you. Give you some of that, I give you some of my quality time. I just wanna make sure that you feel alright. I just wanna make sure that you know. Girl, I just want you to know I'm willing to do whatever it takes to keep you staying here with me. Whatever it takes to keep you dancing, 'cause I like the way you move. I love the way you smile. And I love the way you dance in that dirty, funky style. A gold and silver ain't worth a thing for me. Your beauty beats it all. And I just gotta sing you this song. This how I'll show you how you'll know. Girl, I just want you to know me. And though I feel you already know, girl, don't you leave without showing you really mean what you say. No, girl, I just want you to stay right here on the floor where I'll make you smile. Girl, you don't wanna miss this thing. Juno, qanga soqutigilerpiuk erinarsorneq? Arfineq-pingasut missaani ukioqarlunga erinarsortalerpunga. Eqqaamavara Walkmanimik pisaarama, Michael Jackson tusarnaannaavillugu tassa erinarsortalerpunga taanna tusarnaarlugu. Ukiut marluk immaqa. Taanna tusaaginnaavillugu. Taava nipilersortarpit aamma taalliorlutit? Tassami 13 missaani ukioqarlunga guitarertalerama. Tassani aamma taama aallartippunga taalliortarlunga. Suminngaanniit inspirerertittarpit? Tassa inuuninni aqqusaakkakka tunngavigalugit tassa taalliortarpunga. Soorlu angajoqqaakka pillugit imaluunniit tassa ilaqutakkakka. Ilaquttakka tamarmik. Aamma asanninneq tamakkullu. Sumi peroriartorpit? Nuummi tassa peroriartornikuuvunga. Kisianni nuuttaqattaaratta arlaleriarluta Danmarkimut Nuummullu. Kisianni tassa mikisuullunga eqqaamanerpaasara tassa Kalaallit Nunaanni. Qanga aalajangerpit nipilersortartunngorusullutit? Nipilersortalerama, guitarertalerama 13-inillunga. Tassani malugivara tassa tusaamasuunngorniarlunga. Kisianni tassami taanna nalugakku. Aatsaat massakkut tusarnikuullugu pladeselskabiminngaanniit tassa pikkorittunga inuppassuit nuannarigamik erinarsuutikka. Taava upperilerpara tassa tusaamasunngorniarlunga. Siunissami suut takorluugaqarpit? Tassami neriuppunga Londonimi pladekontrakti taassassat. Kisianni taanna pinngikkuni misileqqiinnassavarput arlaannik. Londoniliassamaarputit? Tassa massakkut demolioratta, kammalaatiga som er bassist. Bassistiusoq. Nipilersoqatigisarpara Københavnimi. Taava demolioratta erinarsuup arfineq-pingasunut imalik. Taanna Londonimi nassartussaamiuk, massakkut tassa Londonimiippoq. Taava uanga Københavnimi uteruma tusaassavara qanoq isumariai Londonimi. Isumaaruinukkut tassa takanungassaaq. Okay. Nuullutit Londonimut? Immaqa naluara, takussavarput. Aatsaaginnaq erinarsukkut. Oqaluttuarpoq arnamik qaaqqusaqartutit. Ja. Asannippalaarlutit soorlu piumallugu oqaluttuukkit. Taava oqaluttuarlutillu inuuninni aqqusaakkanni taakku tunngavigalugit taalliortartutit. Taava arnaq una piviuk? Aap. Taamani pivara. Yes. Ja, taava suli taanna arnaatigiviuk? Naa, tassa qimannikuuara. Tusaavisiuk? Nå, Juno, unnummut qujanaq. Taavalu siunissami ajunnginnerpaamik kissaappatsigit angusilluassallutit. Qujanarsuaq. Piffissaraasiit sukkaqimmat Sofa Aappaluttoq naanialerpoq. Tulliani aallakaatitseqqissaagut 11. februar. Massakkullu Juno Christensen atussavaa Get My Hands on You. Loneliness is singing songs to me. I hold my ears, but then I see. Loneliness is playing movies for me. I close my eyes, but then I speak. Loneliness is wending words through me. I shut my mouth, but then I feel much lonelier than before. Loneliness keeps trying to tell me that I will find that love, that I will find my woman. I've gotta get my hands on you. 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 Loneliness is singing songs to me. I hold my ears, but then I see. Loneliness is playing movies for me. I close my eyes, but then I speak. Loneliness is wending words through me. I shut my mouth, but then I feel much lonelier than before. Loneliness keeps trying to tell me that I will find that love, that I will find my woman. I've gotta get my hands on you. I've gotta get my hands on you. I've gotta get my hands on you. I need to get my hands on you. I gotta get, I gotta get my hands on you. Qanga erinarsorneq soqutigilerpiuk? Immaqa arfineq-pingasunut ukioqarlunga aallartinnikuuvunga erinarsorneq. Okay. Ja. Qanoq? Qanoq suminngaanniit inspirertit? Eqqaamavara Walkmanimik pisaarlunga. Undskyld, jeg har tyggegummi. Undskyld. Ja. Hej. Oj, shit. Ledning. And we're sending live from Atlanta. Kan vi ikke lige optage sådan? Giv mig noget fucking krystal. Okay. Jeg ved ikke, om der bliver optaget. No. Sofa aappalaartoq isiginnaarpat isiginnaarluarina. Unnummut aallakaatitassatsinni. Qanormaa oqartussaasunga aallakaatitassiassatta. Okay, Miki. Qungujuna. Ila qungujulaqqunerkis. Sofa aappaluttoq isiginnaarpat isiginnaarluarina. Unnummut Illarpalu. I'm freaking tired. I wanna go home and sleep. No. Ilami, jeg skal jo se, om I griner eller ej. Nej, du skal bare høre. Du starter bare. Siger noget. Kis, uanga illarusula. Nej, atat, nu stopper vi for fanden, mand. Det gør vi. Piareeqqavisi? Ja. Okay. Sofa aappaluttoq isiginnaarpat isiginnaarluarina. Unnummut aallakaatitassapput assigiinngitsunik imaqarpoq kukkuunga atat. Aallakaatitassiortartussat arfineq-marluupput. Aallakaatitassiortartussat. Sugut. Ja. Sofa Tag den fra. Tag den fra mig, eller tag den fra hende? Unnummut okay, kukkuinnalerpunga. Kan man se mine bumser? Nej, ikke noget. Nej, nu starter du ikke. Nå, nå, nå. Okay. Sofa aappaluttumi aallakaatitassiortartut arfineq-marluussaagut. Rock your body, mic check one, two, 'cause it ain't a party till my crew run through. Shake somebody, show me what you can do, like, oh, oh, oh. Rock your body, mic check one, two, DJ, spin the needle back into the groove. Pump it louder so the crowd want move, like, oh, check. Now, yo, I blaze the illest. So much skill, it's impossible for you not to feel us. The realest MC that you ever met in your life. I'm trying to see your work, put a little sweat in your life. I got an idea, and it might sound silly, but I wanna roll your body in a tight brown Philly. Crack it, lick it up, seal it airtight. Get a light, 'cause you know we gon' burn it all night. And I just might double the ice on Diddy. So if you double the price, me and Vice rock any. Come on. Rock your body, mic check one, two, 'cause it ain't a party till my crew run through. Shake somebody, show me what you can do, like, oh, oh, oh. Rock your body, mic check one, two, DJ, spin the needle back into the groove. Come on. Pump it louder so the crowd want move, like, oh, oh. Like, boom, I'll be at the hotel soon. We gon' put the lens on zoom, Benz on vroom. As As long as you got the right perfume, ain't nobody checking out the telly till noon. You should get a stack tab.